Belimbing gua kayaknya udah waktunya dibungkusin ini. Gua nyuruh siapa ya? Kalau gua bungkusin sendiri ini kewalahan gua. Gua nyuruh siapa ya? Lai, culai. Sini, Lai. Bang Lai. Sini lo, gua ada perlu. Ada apa, Bang Roy? Lu lihat nih pohon belimbing gua. Buahnya udah banyak. Wah, iya, Bang Roy. Seharusnya dibungkusin nih, Lai. Boleh, Bang Roy. Itu dia, Lai. Gua bungkusin sendiri kayaknya gua nggak sanggup nih, Lai. Oh, ya terus? Maksud gua, oh enggak lu, gua suruh bungkusin. Boleh, Bang Roy. Ada berapa pohon? Ya, ada sekitar 10 pohon, Lai. Kalau 10 pohon mah, Bang Roy, saya kudu ngajak orang ini, Bang Roy. Terserah lu, Lai. Terus masalah bayarannya gimana? Saya borongin aja deh, Bang Roy. Berapa lu mintanya kalau gua borongin? Ya, kira-kira 2 juta, Bang Roy. 2 juta? Oke dah, gua setuju. Tapi lu bungkusinnya yang rapi ya. Yang jelek-jelek dibuangin. Pokoknya kuotanya beres. Oke, Bang Roy, sip. Ya, tapi kapan lu mau kerjain? Hari ini juga bisa, Bang Roy, saya kerjain. Cuma saya ngajak temen dulu, Bang Roy. Ya udah, terserah lu itu. Oke, Bang Roy ya, ajak temen dulu ya. Oke. Ayo. Oke, Bang Roy. Ya. Tahun udah baru, gua masih gini-gini juga. Orang-orang mah gua liat enak banget. Tahun baru, ini bisa ganti baru. Kompor gas gua ganti baru lah. Gua buat merokok doang juga ora gablek duit. Duran-duran lah. Si Jono apa itu? Jon. Jon. Bangun. Tengah-ngari masih tidur baik. Mentang-mentang malam habis tahun baru. Bangun lu. Masih lah, jalan lu ganggu orang lagi tidur aja lu. Gua mau nawarin kerjaan ke lu, mau galak baik lu mah. Gua mau nawarin kerjaan kan buat lu. Kerjaan apaan? Tumben lu ngasih kerjaan gua. Biasa lu gegara sendiri lu. Ada borongan, bungkusin belimbing. Lu mau nggak? Mau lah, baru bungkusin belimbing. Lanjangin perempuan juga gue mau banget lah. Iya, gue juga mau, John itu. Gimana tuh kerjaan yang begitu? Ayo, John. Kan lu yang mulai ngomong, John. Gimana sih lu? Ya kali lu ada lah. Gue paling resem yang begitu-gitu lah. Tuh, gue mah nih segen sebenernya lah, bungkusin belimbing. Karena gue lagi nggak ada kerjaan baik nih, gue jadi mau sama lu. Tapi kan lumayan, John, kalau kita kerjain berdua. Emang bayar berapa sih lah? Tadi mah gue minta 2 juta, borongan 10 pohon. Lah, kalau 10 pohon mah kita ngerjainnya repot lah. Terus kita harus ngajak orang nih, John? Nah, iyalah, 10 pohon banyak lah. Lah, ada si Mayor sama si Reddy lah. Kita ajak dia aja lah. Iya. Yor, sini lu. Oke, John. Apa, John, manggil gua? Ini gua ada kerjaan buat lu berdua. Kerjaan apaan, John? Iya, John. Nyebokin bebek habis berak lu. Mau nggak lu? Segala bebek musuh cebokin. PA lu, John. Iya, ada baik ya. Iya, Nuk. Kita lagi kagak ada kerjaan, apa baik diomongin. Iya. Gua serius. Ada kerjaannya sama Bang Roy, suruh bungkusin belimbing. Mau nggak lu pada? Tenang dah, soal bayaran mah mau gua mah. Pokoknya beres. John, ke rumah, John. Iya. Baik, sekarang kita ngerjain dulu. Iya, John. Ya udah yuk. Ayo. Yuk sana. Yuk. Red, Jor, lu tunggu sini ya, berdua ya. Oke. Gua nungguin orangnya. Siap. John, kok gua yang punya urusan, lu yang ngatur sih? Ya, lu tenang banget. Lu jalan. Assalamualaikum. Salah. Bang Roy, ini saya mau kerjain sekarang. Iya, Bang Roy, berempat nih sama teman saya lagi nungguin di kebun. Tapi bayarannya ntar sore harus ada, Bang Roy ya. Sambil ntar sore kalau kerjaan udah selesai. Ya tenang aja lu mah. Itu gue udah siapin nih, yang penting selesai ntar sore. Udah, saya mau kerjaan dulu, Bang Roy. Lah, yuk, lah. Ya. Yor, Red. ngerjain pun yang sebelah sana ya. Iya, gua berdua ya. Iya, berdua sini, gua di sini di sono. Oke. John, ini bungkusan aja, John. Bungkusin di atas. Buset lu gua. Lah lu lah yang naik sono. Lah kan badan gua gemuk, John, kalau gua jatuh. Udah lu tenang bae, tetap aja gua pegangin dah pokoknya. Udah aman sama naik lu. Pegangin, John. Jangan sampai lu kagak pegangin. Cerewet lu, udah naik lah. Diem bae, lu udah naik. Gua geget, John. Udah. Ada telepon. Ah, ayang Beb. Ya lu sayang. Jalan-jalan. John, gua lagi nelpon bae. Pegangin ini. Pegangin. Buset, John. Nah, nanti aja jalan-jalannya. Pegangin. Buset. Gua jatuh di John. John. Lah. Aduh, John, tolongin gua, John. Ah, lu jatuh Aduh, juga. John, tolongin Untung gua, tangganya nggak apa-apa lah. Ah, lu mah kebina-bina, John, lu mah. Malah kan tangga yang dia telepon mulu sih lu. Udah lah, gua bangunin tangga dulu. Gua ini lu bangunin. Kalau tangga yang nggak dibangunin, emang lu bisa bangun sendiri lu? Aduh, John. Aduh. Cengeng banget gua. Bego lu. Walaupun tangga yang lu anuin, ah bukan gua lu tolongin. Udah, sekarang lu istirahat lah. Ntar gua kerjaan sama si Mayora masih ready dah. Ini mah bungkusinnya ya. Udah tunggu sini ya, gua bantuin bungkus dulu ya. Iya, John. Alhamdulillah udah selesai. Ntar lu tungguin di saung ya sama Cula ya. Iya. Gua ke rumah Bang Roy. Oke. Minta duit ya. Siap. Oke, John. Bang Roy, kerjaan udah selesai. Kita mau minta uang bayarannya. Oh, udah selesai semua. Ya udah nih gua bayar. Mau gue hitung dulu nih. Nah, nih 2 juta tuh. Ya udah, makasih Bang Roy ya. Oke, sama-sama. Lai. Ini apa? Nah, gua main kaki gua doang nih kayaknya nih. Apa ketindihan tangga tadi? Udah tenang bae. Jono yang ngambil duitnya ono. Iya, Yor. Kagak enak banget ini badan gua, Yor. Nih, duit gua udah ambil. Nih gajian lu, Dut. Nih, Yor. Gajian lu. Makasih, John. Udah lu cium tangan sini sama gua. Kalau nggak ada gua, lu nggak ada kerjaan lu padahal. Sono, udah. John, thank you, John. Ya. Nih, Iya, Yor. sembuh ya. Iya, Yor. Coba lu bocah lu kasih 200. Lah gua kalau soal duit mah udah di otak gua lah. Lah gua berapa duit lu kasih? Udah nih lu gua kasih nih. Tadi kan lu jatuh tuh dari tangga nih. Nih, gua kasih uang urut. 200, John. Lah kan gua yang punya peranan, John. Lu gimana sih lu? Gua udah jatuh lagi, badan gua merengkel baru ketiban tangga gua. Ya udah, lu jangan marah-marah sama gua. Nih gua tambahin lagi nih 200 tuh. Lu mah kan kerjaan cuma tiduran doang tadi, Lai. Gua liat, Lai. Di mata lu, gua makan tidur kan tadi jatuh. Udah lu cerewet dulu lah. Nih, gua tambahin lagi tuh buat ngurut. Dah, gua pulang. Lah, John mau bina-bina buat ah. Udah gua jatuh, gua dikasih duit cuman gopek. Duh. Pinggang gua pada merengkel ketiban tangga, di. Aduh.